Hola amigos y amigas del canal, que estamos con la BMW K1200 GT del año 2008. Después de probarla se ha quedado bien, la verdad que la moto funciona bien, pero cuando estrujas en primera hace un clac, mete ahí un golpeteo, y aunque le cambié el aceite del cardan, que no tenía ni virutas ni nada, voy a sacar el cardan para ver si las crucetas del cardan están bien, ¿vale? Para quitar el cardan tengo que primero quitar la rueda, ¿vale? Quitar los tornillos de la rueda. Aquí es que vemos si le metemos la marcha. Vale. Tenemos ahí un juego. Y si oís aquí, ¿oís ahí? Ese ruido que hace. A ver si es la cruceta de adelante, que está jodida y por eso pega esos crujidos. Sobre todo cuando le metes caña en primera. Así que para quitarle lo que es el cardan, habría que quitar la rueda, quitar el tornillito este, ¿vale? Tenemos que quitar también aquí, vale. Aquí tenemos que quitarle este de aquí, de donde va el amortiguador, al basculante, para que el basculante suba un poco y nos deje sacar rectos el cardan. Así que vamos al lío, seguimos. Pues ahí vamos, vamos a quitar la rueda. Vamos a coger el botecito este para meter los tornillos. La tengo con la marcha metida para poder aflojar bien los tornillos. Ya están los tornillos quitados, o sea, ya tiene que salir sin ningún problema. Vamos a ver si puedo sacarla. Vale, creo que para sacarla hay que sacar la pinza de freno, o la pinza de freno o el escape. Vamos a ver si el escape creo que nos deja.
Pues nada, vamos a sacar el escape. Vamos a sacar el escape. Madre mía, me acabo de pasar. Bueno, pues ya sí que sí sale la rueda. La rueda fuera. Ahora voy a quitar el tirante este. He cogido un poquito de alambre para atarlo. Voy a atarlo mismo aquí para que no me cuelgue demasiado. Vale, con ese trocito yo creo que me sobra. Vale, hay que sujetar por este lado, creía que no, pero sí hay que sujetar por este lado. Este lado una 16. Vale, no hace falta. Vale. Hay que quitar la pinza de freno sí o sí. Vamos a sacar la pinza.
Como veréis, no soy ningún experto, ¿eh? No sabía que había que quitar la pinza de freno. Voy aprendiendo sobre la marcha. Todo en la vida es ponerse. Todo en la vida es ponerse. Cada modelo de moto pues tiene sus cosas. Ahora ya tendría que descolgarse. Y lo vamos a poner aquí en su sitio para que no se nos pierda. Tengo que hacerle en breve el cambio de pastillas de freno. Van al mínimo. Vale, vamos a ver. Hay que sacar la piecita también. Ahora se ha caído bien. Damos la gomita. A ver si nos sale así. Vale, así no nos va a salir. Hay que quitar el tirante este que hemos dicho para subirlo un poco. Vamos a coger un trapito. La otra vez que le cambié el aceite del carro, le eché grasa, o sea que lo he engrasado. Por aquí no tiene holgura. Vamos a coger y a quitar el tirante. Hay que sujetar, igual que el otro, hay que sujetar el hilito este.
salido muy fácil. Y ahora vamos a ver si nos deja subirlo. Sí, nos deja subirlo. Ya saldría. Por lo que se ve en principio el cardan está bien. El cardan está bien, no tiene ninguna holgura. A no ser que sea de aquí dentro, que tiene un sin en block. Pero bueno, el cardan se ve bien. No tiene holgura, ni tiene nada. ¿Okay? Bueno, ya hemos sacado el eje del cardan, como veis. Lo que parece ser. Va bien. ¿Está bien? Voy a poner el tirante este, que no cuelgue demasiado. Bueno, baja todo, no pasa nada. Vale. No pasa nada. Vale, voy a empezarlo y seguimos. Bueno, pues aquí tenemos el cardan y el cardan, como podéis ver, a ver, aquí. No tiene ningún juego por aquí, ni ningún juego por aquí. No tiene absolutamente nada. El cardan está perfecto. Pues ahora lo que voy a hacer, ya descartando que el cardan esté mal, o sea, el cardan está bien, está en perfecto estado, pues nos toca sacar caja de cambios. Así que vamos al lío, a sacar caja de cambios, a ver si es algún cojinete, porque la moto es en primera cuando le meten la marcha va bien, pero cuando le estruja un poco hace un crujido, y sospecho que sea la caja de cambio, ya que el cardan está perfecto. El cardan está pero perfecto. No tiene nada, vamos, ni óxido. Las crucetas están perfectas. Así que nos toca desmontar. Caja de cambios. Bueno, por este vídeo ya está bien. Espero que os haya gustado, que os suscribáis al canal, le deis a la campanita me gusta y seguimos.